Buenos días, rodeiros y rodeiras. Bueno, pues como el día está para hacer pocas cosas por fuera, aprovechamos para reparar más bicicletas para mandar para Marruecos y, y bueno, enseñaros un poquito, pues a veces con las circunstancias que nos encontramos. Eh, Veis que esta es una cámara muy reciente, ¿vale? Y está en muy mal estado, esto no valdría ni para emparchar. Intentamos emparcharlas y mandarlas en condiciones buenas para allá, pero esta no valdría para mandar, para reparar. Entonces he tirado de un banco de cámaras que voy recuperando. Otras pues ya las hay que comprar, pero de 26, pues de 20 pulgadas como es esta, pues tengo alguna. Y esta concretamente era de una bicicleta que tenía yo en casa, que la he desmontado para aprovecharla porque ya está muy, muy deteriorada. Y os puedo decir que esta bicicleta tiene más de 25 años. Y fijaros, la rueda, el neumático está perfectamente, pero fijaros la diferencia de un neumático Michelin fabricado en España hace más de 25 años a esta que es de una marca muy conocida y tiene pues muy poquito tiempo. Así que para que veáis las diferencias de calidades de fabricar con calidad y sin calidad. Venga, a disfrutar del día.